Asaun greve husi transporte públiku tanba folin kombustivel sa'e, lori mós impaktu ba pasajeiru sira iha Becora, Dili. Ida-ne'e mak retratu pasajeiru sira iha sidade Dili, tersa-feira semana ne'e. Estudantes barak obrigatóriu tenke la'o ain tanba transporte públiku greve. Sira la'o ba eskola balun distánsia dook ho sentimentu triste tebes. Tuirmai akompaña hamutuk estudante sira-nia liafuan. Ha'u-nia sentimentu ba ohin loron bee mak la rai mak ha'u sente hanesan, ha'u sente la konfortavel tebes tanba ami ne'e, ami estudante sira loos hela tanba sá mak bee mós sira la halai tiha fali. I depois, ho razaun saida mak sira mogok ne'e ami la komprende. Tan ne'e mak ami hanesan estudante, ami sente tristeza tebes, tanba ami tenke baku ain husi eskola, la'o tun mai ami-nia uma. La'ós husi ami de'it, ba estudante sira ne'ebé mak hela dook, maibé eskola dook, sira mós tenke baku ain husi sira-nia eskola até uma, no husi uma bá fali sira-nia eskola. Ohin uma basa bee mós. Ohin uma ohin basa bee mós, só ke ohin mai ne'e mak tan de'it bee mós sira dehan ohin sira hahú mogok ne'e, iha tuku 1 ne'e. Ho nune'e mak ami la hatene ho razaun saida, maibé ema balun dehan katak sira la halai ne'e tanba de'it ho dehan estuda ami, ami dehan ami mak selu la loos. Maibé ba ha'u pesoalmente ha'u selu loos hela, ba ema seluk mak ha'u la hatene. Maibé ha'u sente nu'udar estudante, ha'u sente la konfortavel. Ha'u-nia sentimentu katak ha'u estudante sente sira laran triste uitoan tanba transporte ohin la halai. Tanba ami estudante la'o ain husi eskola to'o fatin ami atu. Ohin la'o husi, ha'u husi eskola, Universidade Oriental Timor Leste, UNITAL, la'o husi 88 mai to'o iha ne'e. Ha'u-nia sentimentu, ha'u sente triste uitoan tanba la'o dook. Tuir observasaun, maske transporte públiku balun halo movimentu iha sidade Dili, maibé la tula pasajeirus tanba sei hein desizaun husi parte governu. Reportajen Imelda Fátima, Televizaun Timor Post.